Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Xwedê Teala inşallah we hemiya parêzît. Rabbul Alemîn Subhanehu ve Teala inşallah evê kombûnê, evê xirvebûnê inşallah bi xwe hesab biketin û bikete di nav mîzanê hesenatê me de. Melaketê Rabbul Alemîn Subhanehu ve Teala lê digerin ka li kîrê dinyayê de kor û meclisê kom bûye. Çine di nav ewê kor û meclisê de guhê xwe didene ewan gotinê têne gotin û bo Rabbul Alemîn Celle ve Ala vediguhêzin. Em dê inşallah dest bi gotinê xwe keyn. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men tebi'ahu bi ihsanin ila yevmiddin. Em destpêka her gotinekê em gelek gelek şukra Rabbul Alemîn dikin Celle ve Ala ku ev rûkê em saxîn. Mezintirîn nîmet ku Rabbul Alemîn gel me kiribî di vê gavêya me de ew e ku em saxîn û em ê di jiyanê de. Ew însanê sax Rabbul Alemîn nîmeteka li gel kirî û ew însanê di jiyanê derkeftî ew jî Rabbul Alemîn Celle ve Ala yê dibîne ber rehma xwe. Belê ferqî ciyawaziya me û ya wan gelek geleka ferq e. Ka çawa spî spî ye û reş reş e wesa em ferq û ciyawazîn. Rûkê em saxîn em ê di jiyanê de em qîmeta gelek tişta nizanîn û ew ê jiyanê derkeftî û çûye alem û berzex ew qîmeta gelek tişta dizanin. Ew tiştê qîmet da qîmet gelek geleka mezin defa bît ku ew ê jiyanê derkeftî ev ye saxiya me ye ku em saxîn. Ew dibêjin ya Rabbî tu me bi zarîne dinyayê an hîviya wan daxwaza wan ev ye ku Rabbul Alemîn Celle we Ala ewan careka bi tenê bi zarîn te dinyayê neda wekî me bihîne mizgeftê vê gavê meselen ev daxwazeka mezin e ku heta ew ji qebrê xwe rabin û Rabbul Alemîn derî vê bide tê bihîne mizgeftê daxwazeka mezin e. Bijin ya Rabbî bes em sax bibîn hema carekê bêjînê Estağfirullah. Estağfirullah. Hema em sax bibîn bes carekê bêjinê Elhamdülillah. Vêca ev nîmeta vê gavê em tê de nîmeta saxiyê nîmeteka gelek geleka mezin e. Wekî Pêxember aleyhî salatu vesselam bêjîtin yê ji hemiya bi aqil û têgihiştîtir di nav ummeta min de ew e yê gelek gelek xwe bo mirinê amade diket û gelek û gelek hizra çi diket? Hizra mirinê diketin. Ev însane însanekî gelek gelekî bi aqil e û musulmanekê ji hemî mirova bi aqiltir e. Boçî? Çimkî xwe gelek amade diketin. Û ev mewqifê me behs kirî ku xelkê çûye alem û li berzex temenna saxiyê dikin. Em jî dê çîne vê mewqifê de û em jî dê ew ê jiyanê bînin û em jî dê daxwaz keyn ku careka dê Rabbul Alemîn Celle we Ala xwe eger em di baş jî bîn me bi zivirîn çimkî em dê qîmeta saxiyê zanîn. Vêca ez recayekî û hîviyeka gelek gelek a mezin ji hemî birayê xwe dikim û hemî dayik û xîşk û kes û karê me dikim bi taybetî hewa ev ê hink min dibînin û hewa gul min heye. Ev ê saxiyê ku hûn sax in temen dirêj bin înşallah gelek qîmetê bidenê û li dev hewa gelek gelek bila girîng bîtin. Çimkî eger ev lehezate çûn êdî nazivirin ev e. Û ew axretê ava diketin vê gavê ye. Vê gavê ya hewa di mizgeftê de axreta hewa çi lê tê? Ya avadan bîte. Rabbul Alemîn Celle we Ala yê bi hewa axreta hewa ava diket vê gavê ya hewa de ku hûn yê li kî rê? Hinkê li mizgeftê li mala Rabbul Alemîn Celle we Ala. Hêşta em neçûne ser babetê xwe. Min divêtin ez çendekê kurt û bi lez û bez ez piçek methê hewa bikem. Bi rastî jî em şanaziyeka gelek geleka mezin dibeyn bi hewa ku hîn li vî welatî û li eva welatê ne musulman meselen û em îhanê nakin bijîn ne musulman û îhana bikin nexêr. Gelek kiryarê baş û gelek reftarê baş, gelek karê baş yên hemî erd de heye, nav hemî mirova de heye, nav me jî de karê baş û karê xirabê heye. Hîn vî welatî û dîrî welatê xwe û dîrî axa xwe û dîrî kes û karê xwe û dîrî zimanê xwe ku di nav komelgehê de bi zimanê xwe baxivin û hinek wisa berdewam ser dînê xwe maşaallah li ser kurdîniya xwe maşaallah ev jî cihê şanaziye bi rastî jî. Rabbul Alemîn Celle we Ala bi rizqê hewe kirî ku hinek li vî welatî wisa û wisa gelek gelek girêdayê dînê xwe bin ev e êkê ji wan nîmetê di mezinê di Rabbul Alemîn Celle we Ala li gel hewe kirî ev ye ku hinek hindek hindek musulman in dîrî welatê xwe ne û li yê di nav hindek edet û teqalîda de bes gel hindê jî de hink. Berdewam yê ser dînê xwe, berdewam yê ser wê rêkê ev rêka Rabbul Alemîn Celle we Ala hinartî. Ev her nî'meteke mezin e Rabbul Alemîn li gel hewa kirî. Vê di hingî şukra çi bikin? Şukra evê nî'metê bikin. Rabbul Alemîn çi dibêje Celle we Ala? Bijîtê, Leîn şekertum leezîdennekum, eger hewa supasiya min kir, ez ê li hewa zêde kem. Vê gava hingî di vî halî de têne malê Rabbul Alemîn Celle we Ala û têne mizgefta û girêdayî çi ne? Girêdayî malê Rabbul Alemîn, girêdayî wî dînî ne ev dînê Rabbul Alemîn Celle we Ala hinartî ku Îslam e, eger hewa supasiya Xwedê kir înşa Allah Rabbul Alemîn dibêje ez ê li hewa zêde kem çawa? Dê ewladê hewa jî çav li hewa kin înşa Allah. Dê zarokê hewa jî çav li hewa ke û li gel hewa û piştî hewa jî înşa Allah ew jî li ser vê rekê berdewam bin di hêna di evan mizgefta de. Îmtîhana hewa îmtîhaneyeka geleka qurs e. Îmtîhana hewa îmtîhaneyeka geleka giran e. Çimkî hingî li welatekê teqalîdê te û edetê te û dînê we gelekî ciyawaz e ferq e şême. Vêca ev îmtîhaneyeka gelek geleka mezin e. Maşa Allah û xweziyê tu wî û rehmet deyî bavê tu wî. Evê li vê taxîkirinê de ser dikevît. Înşeallah hîn ji bo kesan e evê di vê taxîkirinê de serkeftî. Di nav evan hemî nexweşiya de, di nav evan hemî guneha de, di nav evan hemî dergehê di vekirî de hewaya bi xwe jê girtinî bêne mala Rebul Alemîn Celle we Ala. Eve jî qîmeteke mezin e Rebul Alemîn Subhanehu we Teala pêşkêşî hewa kirî û daye hewa ku hûn çi bikin? Bişên qesta mala Rebul Alemîn bikin Celle we Ala. Zarokê xwe berê we bidine mizgefta, zarokê xwe berê we bidine malê Rabbul Alemîn Celle we Ala. Çimkî piştî mirina hewe emir dirêj bin înşallah. Takerêk ku xêr bo hewe bêne nivîsîn, takerêk ku xêr bigehine hewe dinyayê de hinkê çûyne alemul berzex. Êkem rêk ku xêr bo hewe bihên eve ye Pêxember aleyhîsselatu weselam bijît. Piştî mirina însanî di sê rêka de xêr digehine însanî. Yan sedeqeyeka carî ya kirî, sedeqeyeka berdewam, qutabxaneyek, nexweşxaneyek, mizgeftek, avek, bîrek, tiştek ya bo xelkê durist kirî ku ya berdewam bî, ev sedeqe hindî xelk îstîfadeyê lê bikin berdewam xêr dê bo wî kesê ne nivîsîn. Yan ilmek, zanistekî nîşa kesê dayî, xelkekê fayde ji evî ilmî dibînin, evê zanistê dibînin, dê berdewam xêr bo evê kesî hê ne nivîsîn. Ya sê, ji me hemiya digirîn. Eva min Ev herdukê destpêkê min gotî pîş me negirin mehemiya. Bes eveş mehemiya digirît Pêxember bêj aleyh selat we selam yan ewladekê salih dê li piştî xwe hêlî, eyalê te yê salihê baş dê xêra û çakiya ke li piştî te dê xêr û çakî bi wan bo te hêne nivîsîn bi rêga kê? Bi rêga zarokê te. Vêca em amade ne meselen ez yê amade me dinyayeka mesrefê bikem zarokê xwe firekî me qutabxaneyeka geleka baş qutabxaneyeka pare meselen heta di mayê bes ez neyê amade me Axireta eyalê xwe çi lê bikem ava kem, ez neyê hazir im berê eyalê xwe dame kîrê mizgeftê, Quranê ku eve dê bîte faydê kê? Faydê eyalê min û faydê min dinyayê jî de herwesa li axiretê jî de. Vêca hîviya me ew e hîng evê xalê gelek gelek berçav xwe werbigirin. Her çende me melumatê tên ser hewe maşallah bo hewe hemiya hîn zarokên xwe berê we dene mizgefta û çakê belê dîsa jî gelek gelek xemeka mezin Bixwin ku ev zaroke li ser evê rêka pîroz ku Îslam e mezin bibin. Me divêt bi hewa bêjîn ev şeva hîn tê de ka çi şev e. Hewa gelekî behs kirî di nav evan şevê hîn hatî amade bûyî hewa behsê şeva bi qedr a kirî. Bila ez jî ser zimanê xwe li dîv têgehiştina xwe pîçekî bi hewa behsê evê şevê bikem ku şeveka gelek geleka pîroz e, şeveka geleka bi qedr e, geleka bi qîmet e. Navê wê şeva bi qedr e mane şeva biha û şevê biha ne. Ev şeve li def Rabbul Alemîn Celle we Ala gelek geleka bi qîmet e. Gelek geleka mezin e. Geleka pîroz e. Qedrê wê, qîmeta wê ya ji kî lê hatî? Ya ji esmana hatî û ji def kê hatiye? Def Xaliqê ku Allah e Celle we Ala. Subhanallah. Li def Xaliqî bihêt, li def Rabbul Alemîn bihêt Celle we Ala û li esmana bihêt qîmeta vê şeva hinde ya mezin. Dê çenda mezin bît? Allahu A'lem. Rabbul Alemîn Celle we Ala bi tenê dizanît qîmeta vê şevê çenda mezin e. Û ev şeva çenda pîroz e. Pêxember aleyhî selatu weselam çi dibêjît? Bijîtê Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Bijîtê ehabbu ileyye mîmma tala'at aleyhî şemsu. Subhanallah. Bijîtê ez bi Xwedê keme. Gotina van her çar zikra gelê ezîzan, gelê xweştiviya. Gotina van her çar zikra Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Pêxember dibêjit aleyhî selatu weselam Li dev min xweştirîtir e, bihatir e, pîroztir e ji wan hemî tiştên vî dest pê de û heta ve li dinyayê xirê dide. Heta ka çi dide dinyayê de, heta ka çi dide dinyayê de. Pêxember dibêjit aleyhi selatu weselam, Ev tişte ev tişte bêt heta xwe lê dide. Dev min çi qîmeta xwe nîne beramberî gotina van her çar zikra. Ev çar zikre qîmettir in ji hindî tiştekî di dinyayê de heta xwe lê dide. Heta xwe li çi dide? Hemî tiştekê te divêt heta xwe lê de. Tiştê bi giranbiha, tiştê bi qîmet, tiştê bi qedir, mane tiştê bi milyarê dolaran hêne kirîn. Heta xwe li hemî tişta dide. Bes Pêxember dibêjit wellahî gotina van her çar zikra li dev min bi qedir û qîmettir û pîroztir e ji hindî wan hemî tiştê ser riyê erdî ku heta xwe lê bidetin qîmet li dev min nîne. Eve def min gelek gelek bi qîmet e. Û pa şeva qedir û şeva pîroz û şeva biha çenda bi qedir û qîmet e. Çenda pîroz e. Rabbul Alemîn Celle we Ala ji ber qedir û qîmet û pîroziyê di vê şevê di Qur'ana pîroz de ku kelamê Rabbul Alemîn e Celle we Ala ayeteka da vezandî dibêjinê ayeta biha, ayeta bi qedir, ayeta bi qîmet, ayeta bi seng, ayeta bi qurs, ayeta giran li def Rabbul Alemîn Celle we Ala ku Sûret El Qedr e. Rabbul Alemîn Celle we Ala ya îna xwarê û nazil kirî di Qur'anê de bo me bi qedr û qîmet û navê wê jî kiriye qedr û qîmet. Eger em serinca xwe bideyê Rabbul Alemîn Subhanehu we Teala çi dibêjite me di Qur'anê de? Meselen behsê behsê qiyametê diket. Bo nimûne em dibêjin behsê qiyametê diketin. Wextê behsê qiyametê diketin pisyarê ji me diketin. Pisyar behsê qiyametê diket. Gelê xweştiriya, gelê ezîza. Dibêjîtê meselen El qari'etu mel qari'e mane dibêjîtin we ma edrake mel qari'e. Hîn çi dizanin roja qiyametê çi roj e? Sureteka dî de dibêjîtin El haqetu mel haqe mane we ma edrake mel haqe. Hîn çi dizanin roja qiyametê çi roj e? Yanî dikite pirsyar, Hîn çi dizanin roja qiyametê çi roj e? Hîn çawa dizanin? Dê çawa zanin? Hîn çi dizanin ku ev roje rojeka çawa ye? Vînê pirsyar e, Boçî Rabbul Alemîn Celle we Ala we dibêjîne me? Boçî? Boçî hosa li gel me diaxivî di Quranê de? Cewab, Çunkî hindî hind roja qiyametê rojeka sext e, rojeka giran e, rojeka qurs e, rojeka bi metirsî ye, rojeka bi şepirzeyî ye, rojeke însan hindî hind tê de bê xudan e. Ka tu dinya de çendê bê xudan î, ez çendê bê xudan im, hîn çend bê welat im meselen li vêrê. Li wêre tişte hemî nîne. Rojeka hinda sext e, hinda giran e, heta pêxemberê Rabbul Alemîn Subhanehu we Teala çi dibêjin? Gazî dikene Rabbul Alemîn Celle we Ala dibêjine Ya Rabbî tu me xilas key. Subhanallah. Adem aleyhi salatu vesselam, Adem Ebul Beşer 28 mîtroye bilind e. 28 mîtro. Singê wî sê mîtro nîvoye fireh e. Sê mîtro nîvo. Gazî dikete Rabbul Alemîn Celle we Ala. Dibêjite Ya Rabbî tu min xilas key. Ya Rabbî tu nefsa min qurtar key. Rojeke hinda bi seng e, hinda qurs e, hinda giran e, hinda bi metirsî ye. Eve xweştiviyê di Xwedê re, nêzîktirîn însan in bo Rabbul Alemîn ku pêxemberê di Rabbul Alemîn in Celle we Ala aleyhîmusselatu wesselam. Dikevne vî halî. Lew Rabbul Alemîn dibêjtin hîn çi dizanin roja qiyametê çi roj e? Û di Qur'ana pîroz de bo me di Sûret El Qedr de dibêjîtin Înna enzelnahu fî leyletil qedr. Û dibêjte me We ma edrake ma leyletul qedr. Subhanallah. Rabbul Alemîn dibêjît Bi şeva biha de, bi şeva bi qedr de dibêjît min Qur'an ya îna xwarê. Qur'an min ya da bezandî erdî. Şeva Leyletul Qedr. Ev ev kîtaba hindeya pîroz. Min bo hewe ji esmana îna xwarê. Min a bo Pêxemberî eleyhî selatu weselam nazil kirî di şeva biha de, şeva bi qedr de. Êkem rêk û take rêk û heblê Rebbul Alemîn û werîsê Rebbul Alemîn erdî de bes Quran e gelê ezîzan. Çi tiştê din nîne. Quran werîsê Rebbul Alemîn e. Her kesekê vê bigihîte Rebbul Alemîn dê mihawlêke destê xwe pavête ewê werîsî û hêdî hêdî ser kevît heta çitekî lê dev Xaliqê xwe, dev Allahê ku ku Xaliqê me ye Celle we Ala. Û take rêk li erdî de Quran e. Her kesekê vê bigihîte Xaliqê xwe dê li ser vê rêkê çît ka Quranê çi rênimayê daye me. Çi nesîhet li me kiriye ku em encam bideyn û bikeyn, em evan nesîhetê di Rebbul Alemîn Quranê de bo me gotiye encam bideyn û bikeyn, em dê bi vê rekê gehîne kê? Xaliqê xwe ku Allah e Subhanehu we Teala. Çi rekê dî nîne ebeden. Rebbul Alemîn di vê şevê de Quranê îna xwarê û di şeva bi qedir de. Quraneke bi qedir, şeveke bi qedir hate xwarê bo kê? Bo miroveke bi qedir, bo ummeteke bi qedir. Qesemen bîllah. Qesemen bîllah tu yê bi qedir nebayî, em bi qedir nebayne, Rebbul Alemîn Celle we Ela ev şeve bi rizqê min û te nedikir ku em bêne mala Rebbul Alemîn, îbadetê Rebbul Alemîn bikin. Belê ez sîn dixwim bi Xwedê. Ji ber wî qedra Rabbul Alemîn Celle we Ala du heme ku ev ummeta Îslamê ne. Ev şeva hundeya pîroz û ew kîtaba pîroz a li ber destê ew hîn Rabbul Alemîn Celle we Ala bi me hinartî. Bo me ya xwe rê kirî da em çi bikeyn? Da jiyana xwe li ser evê Quranê beyn. Ew tiştê mirovî zanîn ser nebît gelê xweş diviya, gelê ezîza. Ew tiştê mirov zanîn ser nebît, mirov gelek cara bi xeletî encam didetin. Yanî her tiştekî te divêt bikey bila te zanînekê ser hebî paşî encam bide. Meselen şeva Leyletul Qedr, ev şevê bi qedr û qîmet û biha û pîroz. Vêt me zanînekê ser hebî da li def me qedr bin, pîroz bin, biha bin. Meselen gencek dê pirsyarekê dibêjê, baş e çawa dê şevê Leyletul Qedr li def me bi qedr bin? Dexme bi qîmet bin. Ez ê çawa şêm meselen çavekê mezin berê xwe deme çi? Di berê xwe deme evan şevê bi qedr û qîmet û pîroz. Em dê wisa cewab bidin, dibêjînê eger te divêtin şevê di Leyletul Qedr defte bi qîmet û qedr û pîroz bin, tu neçiye ber dergehê mizgeftê meselen cigarekê berdeyê an mizgeftê de sohbeteka normal bikey. Ev şeve li defte bi qîmet bin, tu dê xînî li ser şeva Leyletul Qedr. Şevê bi qedr yê bi qîmet ka şevê bi qîmet çi ne? Ev deh şevê di Leyletul Qedr ka çi şev in? Tu dê serxînî bila te zanîn û zanyarî li ser hebît. Eger te zanîn û zanyarî li ser hebû te peyda kir, dê li dev te bi qîmet bin. Bes eger te xwendiney ser nexwend, tu nezanî ka Rabbul Alemîn çawa qedrê va şeva girtiye, çawa methê di va şeva kirîne, çawa behsê wa kiriye, li dev te bi qedr û qîmet nabin. Çimkî tu te li ser nexwendiye. Vê cavê tu çi bike? Ser bixînî ku ew tiştê bi qîmet û bi qedr û bi pîroz û bi biha li dev Xaliqê me ku Allah Celle we Ala vê li dev me jî qedr û qîmet û pîroz û biha bin. Rabbul Alemîn Celle we Ala di Quranê de çi dibêjite me? Dibêjite, Ve men yu'azzim şe'airallahi fe inneha min teqwel qulûb. Dibêjit her kesekî berê xwe dete min ku tiştê li dev min yê pîroz bît, yê bi qedr bît, yê bi qîmet bît, yê bi biha bît, yê bi seng bît, yê qurs bît, li dev wî jî yê bi qîmet û qedr û biha û seng û pîroz bît, Dijît eve nîşanê çi ne? Nîşanê teqwayê ne. Ew mirovekî muteqî ye, mirovekî teqwadar e, mirovekî xweparêz e, lewa ew tiştê li dev me bi qedr, li dev wî jî bi qedr in. Şeva Leyletul Qedr li dev me ya bi qedr e, li dev Rabbul Alemîn ya bi qedr e, li dev me jî ya bi qedr e, ya pîroz e. Eger me ev heste hebîn û em wisa bîn, Rabbul Alemîn dibêjît eve ji teqwayê ye. Û teqwa çawa têt? Teqwa Ji hindê têtin ku însanekî gelek gelekî nêzîkî Xaliqê xwe bî Celle we Ala. Însanek gelek nêzîkî Rabbul Alemîn nebît nabîte mirovekî mutteqî, nabîte teqwadar, nabîte xweparêz. Ew mirov yê xweparêz e, yê mutteqî ye, yê teqwadar e ev ê gelek nêzîkî kê? Nêzîkî Rabbul Alemîn Celle we Ala. Vêca ev şevet pîroz in dev Xaliqê me, dev me jî pîroz in. Xilas, Mekkeh ya pîroz e dev Rabbul Alemîn, Tu nîqaşê li gel min neke, behsê ereba li gel min neke, li dev min jî ya bi qîmet e. Li dev pêxemberî gelek a bi qîmet e. Medîne gelek a bi qedr û qîmet e li dev Rabbul Alemîn. Li dev pêxemberê Rabbul Alemîn aleyhî selat we selam gelek a bi qedr û qîmet e. Nîqaşê li gel min neke, li dev min jî gelek a bi qedr û qîmet e. Xilas. Rabbul Alemîn hej tiştekî naket, xilas ez hejê nakem. Rabbul Alemîn gotî heram e, xilas bira ez nakem, heram e. Hezar faydê min tê de hebît, hezar qazanc tê de hebît, hezar keyfxweşî tê de hebin ez nakem. Çimkî Xaliqê min Celle we Ala ku Allah çi got? Gotî heram e, neke, encam nede, xwe nêzîk neke. Ya ez nakem xilas. Çimkî Xaliqê min Celle we Ala gotî neke, ez nakem. Bike ez dê encam dem û ez dê kem evî tiştî ji ber kê? Ji ber Rabbul Alemîn Celle we Ala çimkî Rabbul Alemîn yê gotiye me encam bide. Meselen nimûneyekê bînî gelê xweştir ya. Înşallah em ê nêzîkî cejnê bîn, cejna Remezanê bîn. Çend rojekê dimayîn înşallah Rabbul Alemîn Subhanehu we Teala çendîn Remezanê dî, çendîn cejnê dî rizqê me hemiya biket em tê de beşdariyê bikîn û amade bibîn. Me hemiya xwe amade kirî bo cejnê. Zarokên me, mezina, genca taybetî meselen boçî çikî eve dê bonek hêtin mane, dê helkeftek hêtin em dê xwe bo vê helkeftê amade key. Meselen dibêjî li def me nêzîkî Newrozê ye. Newroz dihêtin sakê xirê amadekariya dikin, yê cilkê kurdî çêdikin, jin kiçik û jinik yê cilkê kurdî çêdikin, cihêlê çêdikin meselen yê xwe amade dikin, dê xwe şepirze kin, dê mesrefê wê rojê kin. Ka de em seferekî bo filan welatî bikin, biçîne biçîne keyfekê, biçîne meselen tetîlekê, biçîne xweşiyekê, dê xwe amade kê. Boçî? Çimkî tiştek li defteyê bi qedr e. Bûnek defteya bi qedr e, tu yê xwe bi wê bûnê, bi wê helkeftê amade dikî. Min divêt ez vê pirsiyarê ji Ezîzê dixwe bikim, xweştiviyê dixwe bikim. Cewaba ya dizanim bez ê vê pirsiyarê kin jî înşallah. Me çi amade kiriye bo vê evê bûna vê gavê em tê de. Evê bûna em tê de. Evê helkefta em tê de ku şevê di Leyletul Qedr in. Û ev helkefte helkefteka Rebbanî ye. Helkefteke Xwedê Teala danayî. Rebbul Alemîn bo me danay ev helkefte ku şevê di Leyletul Qedr e. Pisyar e, baş e me xwe şepirze kiriye, me xwe amade kiriye, em di amadebaşiyê de ne, em wekî wan sehaba û wan kesa wextê xwe amade dikin bo nivêjekê dest û pê diwa dilerzîn. Digotî meselen filan kes tu boçî diracifî, tu boçî tu boçî dilerzî. Digotî ma tu nizane diçime lîqaa Rebbul Alemîn Subhanehu we Teala. Me xwe şepirze kiriye bo van şeva. Me xwe amade kiriye bo van şevê bi qedir. Înşallah me yê xwe amade kirî û înşallah em amadeyî ne. Yekî ji wan nîşanê cewabdana vê pirsiyarê ev e hîn meselen. Elhemdulîlah hîn amade ne. Ew ê xwe amade kirî. Bes cihê daxê ye gelek mirovê teng, gelek misilmanê teng di bêageh in, di bêbar in şi ji van şevê bi qîmet, ji van şevê bi pîroz. Ez bi Xaliqê erdî û esmana sîn xwim ku Allah Celle ve Ala. Temen dirêj bin înşallah. Bes eger vê gavê êkê ji me jiyanê derkevîn, jiyanê derkevîn, em dê di amade bîn. Ne bes dinyayê. Kewnî hemî eger li ser navê me bî. Kewn hemî çendê mezin e. Dinya pêş kewnî ve gelek hîrkûk e. Kewn hemî li ser navê me bî. Em di amadeyî ne. Kewnî bideyn bes deqîqeyekê bi zivrîne kîrê dinyayê. Bes ne ne ez ê xelet im. Wallah min xelet dit. Deqîqeyek gelek e. Bes çend saniyekî kurt em bêne dinyayê ve. Em careka dî sax bîne ve. Bes Rabbul Alemîn Celle we Ala ev qîmeteya daya me û me jî ev qîmeteya daya xwe û me jî xwe amade kirî xwe berhev kirî bû çi? Bû vê şeva bi qedir bû. Evan şevê bi qîmet û qedir ku Rabbul Alemîn Celle we Ala îna xwarê bo me û destnîşan kirî bo me ku em çi bikeyn? Evan şeva de xwe amade bikeyn û xwe hazir bikeyn û bên taetê bikeyn, îbadetê bikeyn bo Rabbul Alemîn Celle we Ala çend şevekê di kurt de gelê xweş dibiya. Meselen em evê gotinê bi wan kesa dibêjin evê di xwe bêageh kirî ji evan şevê pîroz. Meselen 350 şeva tu yê dinivî. 350 şeva tu yê dinivî. Bila deh şeva nenivî. Wane? Bila deh şeva nivistin nedît. Bes deh şeva. Bo kê? Bo Rabbul Alemîn. Nexêr tu yê xelet î. Ez ê xelet im. Xwedê ez ê xelet im. Bo Rabbul Alemîn nîne ev deh şeva. Her bo te ne, her bo min in. Em bi xwe radibîn. Em bo Rabbul Alemîn narabîn Celle we Ala. Rabbul Alemîn çi minet bi rabûna me nîne, çi minet bi taetê me nîne, çi minet bi îbadetê me nîne. Me mineta pê heye ku em rabîn û îbadetî bikin. Lewa evan 350 şeva bila em têr binivîn, bila wan deh şeva Deyne xwe û nefsa xwe. Pîçekê rehmê bi kê de beyne xwarê? Rehmê bi xwe de beyne xwarê. Xewê ji xwe birevînîn. Em û xew ji yek cuda bibîn. Wekî Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Bihên ewan şeva di xwe zehmet bidin wekî hewa. Û ez dua ji Rebbul Alemîn dikim Celle we Ela. Rebbul Alemîn qedrê hewa gelek bigirît û qîmeta hewa li dev xwe gelek gelek berz û bilind biketin. Û evî îbadetê hewa kirî û hîn dikin van şevê di pîroz de Rebbul Alemîn Subhanehu we Teala bo hewa deh beramber û 700 beramber binivîsît û zêde ketin û dev xwe berz û bilind biket înşallah û dinyayê de hewa ezîz biket û derûnê hewa derûnê hewa wellahî sîn xwim xwedê hatine hewa bo mizgeftê ev şeva aramiyekê dete kê derûnê hewa aramiyekê dete kê leşê hewa aramiyekê dete kê wîjdana hewa bes îbadet xêra nanivîsît Dilê însana tena diket, wîjdana însana tena diketin, derûnê însana tena diketin. Lewa vê mirov çi biket? Mirov gelekî bi xwe baş bît. Tu bi xwe bi xwe dixtorê xwe yî. Ez dixtorê xwe me. Eger ez çi bikem? Xwe nêzîkî Rebul Alemîn bikem. Dê çi bo min hête xwarê? Dê sekînet û rahet û keyf û xweşî bo min û leşê min û ruha min û herwesa derûnê min hête xwarê ji ber ku min xwe nêzîkî Rebul Alemîn kir Celle we Ela û ez hatime di nav dînê Rebul Alemîn de û ez pêgiriyê bi çi dikem? Dînê Rebul Alemîn dikem. Celle we Ala. Em dibêjin behsê wê sûretê dikin eva Rabbul Alemîn Celle we Ala bo me nazil kir di Quranê de dibêjtê Înna enzelnahu fî leyletil qedr. Bêjtê we ma edrake ma leyletul qedr. Hê çi dizanin şeva bi qedr çi şev e? Wellahî wextê mirov evê ayetê dixînît wellahî eger mirov ji pêya ve bît vê xwe gelek gelek amade kir. Û cih de rawestît. Wellahî hîn xwe hazir kem vê gavê. Hîn xwe amade kin em dê cewaba vê pisyarê deyn. We ma edrake ma leyletul qedr. Hîn çi dizanin şeva bi qedr çi şev e? Yanî cewabdana vê pisyarê xwe amadekirin pê divêtin. Însan xwe hazir ke. Rebbul Alemîn Subhanehu we Teala çi dibêjît? Dibêjîtê Leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr. Subhanallah. Leyletul qedrî Xeyrun min elfî şehr. Subhanallah. Yanî mirov çend bêjî bo mirovî pitir bide. Cê sersûrmanê û ecîb mirov ecîb bînî. Subhanallah ya Rabbî. Êk şeva bi tenê êk şeva bi tenê. Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr. Yanî hizirê xwe tê de dike. Ya Allah tu çendê mezin î. Û tu çend heşmet kê. Û te çend em divên. Û te çend xêra me divêt ya Îlahî ya Rabbî. Bijî tê şeva Qedr, şeva 27 ya Leyletul Qedr. Vêca ka dê bîte ev şeve an dê bîte şeveka dî. Kes nizanîtin. Ka dê Remezana me rojiyeka kêm bît, ka dê ya çawa bît. Xweziyet wî û rehmet dey babêt wî yê her deh şeva bi xwe maye hişyar. Taybetî şivê dî û ev şeve û şeveka dî ma înşeallah van her sê çar şeva bimînît înşeallah dê kevîte di nav şeva 27 ê de înşeallah. Bijîtin ev şeve ku şeva 27 ê ye. Xêrtir e ji hezar heyva. Subhanallah. Wallahi ve sohbetek nîne. Xwedê ve sohbetek nîne. Xwedê ve gotineka biçîk nîne. Wallahi eve sohbetek ku hema ne ya normal e ku ser dev bêtekin hema min bêjin xêrtir e ji hezar heyva. Vê însan serrastî hezar heyv. Hezar heyv. 30,000 şev. Subhanallah. 30,000 şeva. Hezar heyva. 30,000 şeva 83 sal û çar heyva. La ilahe illallah. Yani qîmeta wê, qedrê wê, bihayê wê beramberî 83 sal û çar heyva ye. Beramberî 30,000 şeva ye. Heyva ye. La ilahe illallah. Tu çendê mezin î ya Rabbî. Te çend qîmeta daye me. Yani ev şeve ku em yê hişyar bûyîn ku hind hişyar in vê gavê. Beramberî 30,000 şeva ye ku xêr bû te bihêne nivîsî. Mesela tu bêjî elîf lam mîm. Sî xêr bû te hatine nivîsî. Sî xêr, sî xêr. Sî xêr 30,000 şeva bû te têne nivîsî. Subhanallah. Sî xêr bû te têne nivîsîn 83 sal û çend heyva. Sî xêr bû te têne nivîsîn ya hezar heyva, hezar heyva. Vêca Xweda eger ev şeve û va şeva nivêja bikey, Qur'anê bixînî, dua bikey, zikrî bikey, îstîxfara bikey. Mesela bêjî estağfirullah. 30,000 şeva bû te tête nivîsîn. Estağfirullah. Po eger tu di vê şevê de hezar cara bibêjî, eger tu di vê şevê de deh nivêja bikey, perekê Qur'anê bixînî, eger tu ev şeve bijî ya Rabbî tu gunehê min ser min rakey. Her wekî 83 sala tu yê êk dua dikey. Tu yê bijî ya Rabbî tu gunehê min ser min rakey. Ya Rabbî tu gunehê min ser min rakey. Ya Rabbî tu min ji guneha paqij bikey. Qedr û qedrek û qîmeteka geleka mezin e. Wallahi ev şeve çi payê dünyayê nayê kirîn. Qesemen billah, qesemen billah. Roja qiyametê ez nerab me şevê Leyletul Qedr û tu yê rabûyî û hînkê rabûyî. Roja qiyametê ez bême defra mesela bijmê بۆ نمونە bijmê babê Ömer. Bijme bimê babê Ömer. Em ê saha mehşerê û heşre û hem Mehmet Reis û pêxas bertang dayika min revî ber min. Dayika min ne heyva ez ê zikê ez ê zikê dayika xwe dabû ne heyva û ez ê înayê bibî û ez ê peyda kirî te'da û ez ê mezin kirî dîte dest min dibîştê kurê min herbî. Mîzana Rabbul Alemîn da bes xêreka ma ez ê qurtal bim. Demê tu naçî. Ben xwe ji min veke dadê. Ji min vebe. Halê min besî min e. Dayika min e dayk dayk. Ez xwe dayika xwe nakeme Xudan. Ez dayika xwe revim revim. Vê rojê. Ez ê bijmê mesela Babê Ömer tu şeva Leyletul Qedr yî ma hişyar te îbadetê kirî. Ez dê kewnî xirê deme te. Ne bes mala te, ne bes trombêla te, ne bes porê te, ne bes filan û filanê te. Ne. Ez dê kewnî xirê deme te, kewnî xirê. Bes tu şeva xwe Leyletul Qedr îstîxfarekê bide min. Bes estağfirullahekê bide min. Wallahi kewnî xirê ez dem tu îstîxfarekê nade min. Sakê qîmeteka çend mezin e. Wallahi ez çi dibêjim ez bê Xwedê Teala gelek heşewet ket. Wallahi Rabbul Alemin gelek hîndvên ji ber ku ev kereme gel hewekî ku bêne mala Rabbul Alemin subhana ne li mala xwe jî sakê ne durist e tu li mala xwe bere bere durist e bes ne li mala xwe jî diçine mala Xwedê mala Xwedê em diçine mala Rabbul Alemin em mala xwe nagirîn şeva Leyletul Qedr diçine mala Rabbul Alemin em mêvanê Rabbul Alemin tu mêvanê Rabbul Alemin bî û bi şeva xwe bi qedr dabî û ev hemî qedr û qîmeta ku te bêne nivîsîn. Ev çi ye? Fadlê Rabbul Alemîn celle ve ala bû kê? Bû min û te feqîr û hejar û belengaz. Ma em çi tiştîn? Ma em çi hesab bi xwe bikeyin? Ya wallahi tijî nafsê me hemê pîsa dîne. Em nivîn me ji xwe nabîtin. Rabbul Alemîn celle ve ala xaliqeke hindeyê mezin û hinde hejmet ket ku em bendeyek hîrkûkîn û. Bendê zeîfîn, lawazîn beramberî Rabbul Alemîn û ev qedr û kerema hindeya mezin gel me kirî. Xwedê vê mirov gelek gelek şermê ji Rabbul Alemîn bike Celle we Ala. Yanî Xwedê vê mirov ji ber vê şevê gelek şermê ji Xwedê Teala bike. Ya Rabbî me çi tiştim? Ma ez kî me? Weznê min çend e qîmeta min çet ev şeva wisa pîroz ya bi qedr rizqê min kirî ku bo min bête nivîsîn 83 sala îbadet. 83 sala îbadet. Nav hewa dewletê metelen temenê wan 20 û çend salî ye. Eger temen dirêj bin bimirin 25 salê gencek bimrî û şeva Leyletul Qedr ya girtî 25 salê min belê şeva Leyletul Qedr emrê wî 83 sal e. Subhanallah. 25 salê min belê 83 sala îbadet dikir. 83 sala. Xwezî sed xweziyê dibî. Xwezî sed xweziyê dibî. Hezar rehmet li wî û dey bavê dibî. Ew ê van şeva xwe pastînît û zehmetê dibe. Û dimîn te hişyar. Û dimîn te hişyar. Û çavê tu dimîne vekirî û ev ê şevê çi lê dikin? Ez hewînin. Gelek dua bo kê bikin? Gelê xweştir biya. Bo ezîzê ko bikin ew ê jiyanê derkeftî. Ew mihtacî me ne. Ew mihtacî me ne. Wefa a me bo xweştiviyê me ew ê çûy derkeftî bila di ev şeve de diyar bî. Heke çi nebî her êkî ji me cihê xwe de bi rastî di vê şevê de destê xwe bilind ke bila hema 40 zanî bin, 40 zanî. Ya Rabbî tu cihê meselen Muhammedê pismamê min xweş kî. Ya Rabbî tu cihê bapîrê min xweş kî. Ya Rabbî tu jê razî bî. Ya Rabbî tu efû kî. Wallahî hin deqîqê zêrîn in, hin deqîqê pîroz in, hin deqîqê mezin in. Çi tişta nahêne kirîn ebeden. Çi tişta nahêne kirîn. Yani di vê şevê de û di va şeva de bila mirov hemî hizra bike. Hemî fikra bike. Hizra însanê feqîr bike. Mesela di vê şevê de tu duayeka biçî bikey me gotî 83 sala berdewam ev dua dê xêrê bide te nivîsî. Vêca em çend behs bikin Xwedê xilas nabît û em çend bêjîn û bêjîn û bêjîn qîmet û qedrê vê şevê xilas nabît. Çunke ew tiştê Xwedê Teala bi qedir kirî çi cara ezmanê me biçîkê me mirova neşin behsê wê qîmetê bikin, neşin behsê wê qedrî bikin, neşin behsê wî bihayî bikin. Vêca em çend behs bikin bihayê wê em neşin behs bikin hindî bihayekî mezin e. Dogoy Xwedê ne Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Sê mizgîniya Pêxember dete me, sê mizgîniya. Sehkê. Yani ez sêd xwe bi Xwedê, ez sêd xwe bi Xwedê. Xwedê Teala dibêjî tê illa ez heş illa ez hewa razî bibim. Û ez û ez ji hewa razî bim û hîn illa biçine biheştê. Heke tu Xwedanê xwe vê şevê bî û meselen nav me dayê tey 10 sala ev şevê dîtî 10 sala 10 sal fî 83 sal ez nizanim reqem çend paşin lê dide. 10 sala şevê Leyletul Qedr yê dîtî 10 sal fî 83 sal ev sala در عبادت و طاعت و انسانی تا نویسی. یعنی وقتی فزر خود کرد ان شاء الله ان شاء الله ام دشوا کسابی ان شاء الله ابد به حساب و به عذاب رب العالمین جل و علا من کتاب کی دا اتناب بحشت خدا چون اف قیمت هنده مازن ابد ناب دا پیغمبر بیجد علیه الصلاة والسلام من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. سبحان الله. گفتن که چند رمضان پیروزه مزگینه که چند جوانه هر کسی که روژی رمضان بگیرید ایمان خالصا مخلصا لوجه الله و درستای وان روژی انجام بده تو بگیرید پیغمبر بیش علیه الصلاة والسلام گناه بی ساکن دقت خو باش بنگل گلی مسلمان گناه بی خراد استعمال رب العالمین. سبحان الله. همه گناه خراب خراب. همه یاد راکت رب العالمین. از خودی سید خوب کوهاش معیه همه گناه بی راکت همه یا بله. کبای راجی خو کبای راجی. اگر جه توبه که کجا کادی انجام نداد خو رب العالمین کبای راجی سر کرد. بس گناه که های خود نارا کرد. حق الناس. نارا بید ایلا بدد. دنیا ده حق الناس بدد حتی تاوان سر می‌بینی باشه. مسکینیات بید پیغمبر بیش علیه الصلاة والسلام هر کسی که هر کسی که حتی روز رمضان ده روز رمضان ده نویجا کرد تراویح کرد گله گله قیام کرد. قیام یعنی گله نویجا کرد. بجید غفر له ما تقدم من ذنبه. بجید رب العالمین جل و علا. بر اول نویجت او او کرد و وی ناف رمضان ده بس قدر رمضان. ناف رمضان ده تو اول نویجا کرد. تراویح و سنت بکی. رب العالمین ده گناه بی خلاص را کرد. همیا همیا. اگر خو کبائر جابن جه توبه کردی کبائر رب العالمین ده سر کرد. بس حق خلقی خود تعالی عفو کرد. الا او خود تعفو کردن دفی کسی او کسی بی حق بی ما فی بخاری وکی دی گناه دی خرد رب. مثلا از بجمه گناهت من عردی خودشن عسمانه خودشن عسمانه. Kêm e be, gelek kêm e. Gunehên me tijî hemî erdî ne. Tijî hemî erdî û bi stîratiya erdî xir çine esmanan. Hêştekê ne. Gunehên min hindî jî kewnî xirê ne. Wellahî Rabbul Alemîn dê xir ser me weke. Rabbul Alemîn çi dibêjî? Bêjte la teqnetu min rehmetîllah. Innallaha yeğfiru zunube cemî'a. Innehu huvel gafurur rahîm. Ji Xwedê bêhêvî nebin. Rabbul Alemîn gunah jê dide. Gelekî dilûvan e. Tu dê çawa zanî îmana te geleka berz û bilind e? Tu însanekî îmandar î, durist î. Tu bêhêvî nebî. Ji Rabbul Alemîn celle we ala. Bêje Rabbul Alemîn dê van tawana xirab bike. Mizgîniya sêyê Pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam, bêje her kesekê Leyletul Qedr, şevê bi qedr bigrît û rabît û îbadetê tê de bikin û nivêja tê de bikin û zikra Rabbul Alemîn tê de bikin û Quranê bixwînîn û hemî îbadeta meselen tê de encam bi taybetî sunet û nivêja bikin. Ev şevê bi qedr de û bi taybetî şeva qedr ya 27 êk şeva bi tenê ha tu bi keviyê tê de înşaallah tu nivêja tê de bikey îbadetê tê de bikey Pêxember dibêjîtin dê gunehê tu yê çûyî xira rakî Rabbul Alemîn xira dê rakî. Kebaîra jî û kebaîra jî. Eger jê tewbe kiribî bes heq û nas Rabbul Alemin Subhanehu we Teala hel nagirîtin. Ma ne qederekî mezin e? Ma ne qîmeteka mezin e? Yanî evan her sê mizgîniya heyn heyn dikevne bin her sê kave. Hewa rojiyê digirtî, terawîh hewayê dikirî û eve şevê Leyletul Qedrê jî hewayê girtin. Înşaallah înşaallah. Dilê hewa bila gelekî xweş bî. Hîn û xwe dehîk hest bi sivikiya barê xwe nakin di nav Remezanê de, taybetî nav şevê Leyletul Qedr de. Wellahî heke heke ew heste bo te çênebît jî ez ê bi Xwedê sîn xwim bar sivikiyeka bo hewa hemiyan çêbû. Çikî guneh têne xefrandin. Çikî Rabbul Alemîn gunehan radike. Wextê guneh rabin bar sivîk bin. Xemên însanî diçin. Xemên însanî kêm dibin. Boçî? Çikî Rabbul Alemîn Subhanahu we Teala gunehê mirovî çi lê kirin? Ser mirovî rakirin. Û ev guneh rakirine bîte bar sivikî bo kê? Bo me mirov û hemiyan. Bila gelek ser hewa dirêj nekin çikî wextekê gelekê zêrîn e. Hinkî îbadetî bi xwe bikin her çenda gotina me jî îbadet e. Rengîştina hewa jî hemî îbadet e. Her wekî 83 sala ez bi hewa axiftî hewa 83 sala guhê xwe de gotinê Rabbul Alemîn û nesîhet e. Bes hinkî îbadetî bi xwe bikin tenê gelek gelek înşallah baştir e bila wextê hewa gelek negirin. Sehaba hatin dev Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Berê xwe bidene ka qîmeta me çend e. Da xwe binyasî ka em kî ne. Wane gelek zehmet e însanê xwe nenyasît. Eger xwe nenyasît neşê çi biketin. Sehaba hatina dûrê Pêxemberî aleyhî selatu weselam û hatin gazindekî bikin û bi dev gazinde ne. Pîroztirîn cîl cîlê sehaba ye. Hişyar bin kes devê xwe nabe de goştê we. Wellahî pir jehr e. Ey ser dê ey ser dê pê mirît. Dê çi dê çi mirît axireta wî. Dê mala wî xirab bît ew ê behsê sehaba bike. Pîroztirîn cîl e Pêxember dibêjît aleyhî selatu weselam. Cîlê sehaba ye. Hatin gazindekê bikin. Gotî ya Resûlallah. Gotî emrê ummetê berî me gelek bû. Temenê te 500 sal, meselen 1000 sal û we çend îbadetê kir û ya Resûlallah temenê me gotî kurtin te te gotî 60 pêxember dibêjit aleyhî selatu weselam emrê ummeta min 60 sal in heta 70 saliyê. Keteka kêm diçîte 71, 2, 3 û 4 û 5 û 8ê. Yê kêm. Bes bihara pitirê ummeta İslamê 60 heta 70 lê jiyane derkevin. Ew ê di nav hewa da vê gavê emir dirêj bin inşallah. Bila keş mirinê netirsît. İnsanê îmandarê heqîqî yên hêvî dê kengî mirin da biçine kîrê def Rabbul Alemîn Azze ve Celle. Eger tu mirî tu naçiye cihekî tu tu dê çi def Xwedê def Rabbul Alemîn dê çi tirsî ez çi bitirsim mesela. Ez li dev mirova ev ê dunya bêserûber ev a însanê bêrehem ev ê dunya bêrehem ya tu jî xem û xefqet û nexweşî mane ez ji vî dunyayê derkem çime dev Xudanê rehmê ku Allah e Celle ve Ala. Boçî ez tirsim? Boçî ez peşîman bim? Wellahî bila bi xêr bê ser çava, ser serê me. Wellahî em ê li hêviyê ka dê kengê înşallah. Da zîka biçine kîrê dev Rabbul Alemîn Azze ve Celle. Dev Xaliqê xwe. Wellahî em ji Xwedê dixerî bûyîn. Wellahî em ji liqa Rabbul Alemînê dixerî bûyîn. Wellahî em hez kin biçine liqa Rabbul Alemîn. Em qet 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 ji mirinê natirsîn. Em bêjîn mirin dê xerîb ya me şikênît. Mane mirin dê xerîb ya me ev em pêş Rabbul Alemîn xerîb û dê şikênîtin. Dergehê şikandina xerîb ya Rabbul Alemîn mirin e. Bêje bila bi xêr bê. Bêje ew ê hîn temenê tewbûyîne 60 hingê payîza jiyana xwe da. Payîza jiyana xwe da. Belk awa dê werî mane heke belk weriya kef ev însane dê mirî pêştir def Rabbul Alemîn Subhanehu ve Teala. Bêje gotî tu dibêjî ya Resulallah temenê vî ummetê 60 heftê ne û em. Neşin gelek îbadetê bike. Û umetê berî me 1000 sal, 900 sal, 500 sal ewan gelek îbadetê kirî. Her wekî çi dibêjin? Her wekî dibêjine Pêxemberê aleyhi salatu vesselam, eva xedr e. Mana hema de sor sor bêjin. Bira ya Resulallah eva xedr e Rabbul Alemîn me diketin. Û xedr e Rabbul Alemîn me kirî Subhanehu ve Teala haşa. Eger xedr nebî çawa emrê me 60 salî bin, hindek 1000 sal bin, hindek îbadetî bo Xwedê bikin. Em 60 sala nagihên çi bikin? Çend sala hema em zarokî, mirahiqî mesela. Çend sala em aşxonî ne, eyalî û xwedan ke û mezin ke û wextê em bûne 40 sal û 40 tiştê sal şî ku dê eqlê min wî kamil bî. Ha ku ez xwe nêzîkî Xwedê bikim. Yani îbadetê me xerek kum ke nabî te 5 sal. Nabî te mesela çend sal. Ji bilî ev şevê me behs kir ku şevê Leyletul Qedr e. Dişnî ku hene serê ku Pêxemberê aleyhi salatu vesselam ev mizgîniye pê da me hemiya. Gazinde kirin Pêxemberê çi got aleyhi salatu vesselam? Gotê îbadetê ummeta min xêrê tu fîdeh fîdeh. Yani tu xêrekê bikey deh xêrê û tene nivîsî. Wextê nivêj ferz bû gelê xweş dibiya. 50 nivêj ser me ferz bû 50. Û Rabbul Alemîn gotê her kesekê bike dê xêra 50 nivêja bû nivîsî. Paşê Rabbul Alemîn kirine 5 nivêj nivêj bû me. Belê Rabbul Alemîn Celle ve Ala la yuxliful mi'ade. Ji gotinê xwe haşa lê ve nabî. Yê got ez ê xêra 50 nivêja nivîsim bû hewe. Heke ên 50 jî bikin dê xêra 50 bû hewe nivîsim. Êk nivêja ferz tu bike xêra wê bi 10 nivêja ye. Subhanallah. Wallahi min me berî çend saleka tişta zanîn mesela. Ez gelek mama min dehûş. Nivêja te ferz dike xêra wê beramberî 10 nivêja ye. Rojê de pêş nivêjê ferz ke her wekî te 50 nivêj kirî. Xêra 50 nivêja dibû te nivîsî. Eva ne fadlakî mezin e. Bila her emrê te 60 sal bî. Gelî sehaba bila her temenê hewayê kul bî. Sekê Rabbul Alemîn 10 qat xêra bo hewa nivîsî. 10 qat. Rojê îbû te nivîsî xêra 50 nivêja. 50 nivêja. Baş e. Heke tu bê mizgeftê nivêjeka ferz bike xêra 27 ye. 27 xêra nivêja cemaete li mizgeftê. Û her nivêje jî xêra wê bi 10 xêra ye. 10 xêr, 10 nivêj. Fî 27, 270 nivêj. Tu bê nivêjek li mizgeftê bikey ya ferz xêra wê 27 ye û Rabbul Alemîn dê xêra her nivêj nivêjekê 10 nivêja bo te nivîsî. 10 fî 27, 270. Rojê 5 nivêja bike 270 fî 5 1350 nivêj. Subhanallah. Tu rojê 5 nivêja bike dê xêra 1350 nivêja bo te nivîsî da Rabbul Alemîn Celle ve Ala. El mizgeftê cemaet. Huna ni'mete. Xudê tu yê qedr neba Rabbul Alemîn ev qedre neda. Bes tu yê qedrî lew Rabbul Alemîn ev qedre da. Wallahi qesemen billah. Eveş qedriye lew Rabbul Alemîn Celle ve Ala. Ev qedrî dem. Şevekê rabe be bes şevekê kevye 27 83 sal îbadetê bike nivîsî. Wana qedre. Xudê be xwe bin yasî. Wallahi qedre. Yani eva tişta bila me diyar bî ku Xudê qedrî me girtî. Xudê rêza li ummeta İslamê girtî. Rêza li mirota girtî. Wallahi ez tu gelek gelek qîmetî. Gelek xweştivîne, gelek pîrozî pîroz. Devkê dev xaliqê xwe ku Allah Celle ve Ala. Hekem pîroz nebûne ew cihê wisa xweş Rabbul Alemîn ku biheşte bo amade nedikir. Welatê me, axa me, gundê me biheşte. Çi cihê dî nîne, dünya cihê kesê nîne. Dünya de em hemî hêlî. Me kesê gund dünya de nîne, me kesê ax dünya de nîne, me kesê çi welat dünya de nîne. Wal dünya dihê te hêra. Bes welatê me durist, axa me, gundê me biheşte inşallah. Em diçîne wê. Vêca ev qîmet hatiye mezin Rabbul Alemîn ya dua me. Mesela evan îbadeta 10 qat û 70 qat Rabbul Alemîn Subhanahu ve Teala me nivîsî. Mesela hera mizgefta pêxemberî nivêjekê bike. Nivêjeka ferz mizgefta pêxemberî bike. Xêra wê beramberî hezar nivêja ye. Subhanallah. Lew em bêjinê her li hecî, her li umra. Da Rabbul Alemîn Celle ve Ala van îbadeta bu hewa van qedr û qîmeta van xêra xwe binivîsî. Tu êk nivêj mizgefta pêxemberî bike aleyhi salatu vesselam. Xêra hezar nivêja bo te tê nivîsî û esl da binyat da her nivêjek bi 10 nivêja ye. Her nivêjek de. Yani hezar fî 10 milyonek. Allah. Wallahi yani heke insan gelek hizra xwe neke îmanê wê geleka quwet nebî dibû xwe keda kevî dibî ku ev insana çi dijî babu. Milyoneka nivêja tu êk nivêj bike xêra milyoneka nivêja bi te nivîsî. Wallahi tê te nivîsî. Rojê tu pênc nivêjê ferz bikin mizgefta Pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Xêra 5 milyon nivêja bi te tê te nivîsî. Allah. 5 milyon nivêj. Ka hesêb ke mesela piştî em xilas bî hesêb kin de xwe. Çend sal mihtacî heta tu 5 milyon nivêje bikey? Emrê te dîte çend sal heta 5 milyon nivêje pêviya 50 mesela rojê 50 bikey. Gelek sal mihtacî mesela ki Xwedê qedrê da. Ka tu hêşta mestir çî? Ka her li Mekkehê. Ya Allah, ev em çûne Mekkehê. Êk nivêj li Mekkehê li Beytul Heram mala Rabbul Alemîn. Tu bikey êk nivêj xêra wê beramberî xêra 100,000 nivêj e. 100,000 nivêj. Subhanallah, Subhanallah. Mirov dilxweşî vî keniya mirov jî têtin ji keyfa de. 100,000 nivêj. Û di esil de her nivêjek deha ye 100,000 fî deh ew reqema xema hewa. 100,000 fî deh û fî pênc. Çend milyon xêra çend milyon nivêje di me de nivîsî. Bes mizgefta Pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Wana ni'meteka mezin e. Wallahi qedrek û qîmetek û ni'meteka gelek û gelek û gelek û gelek û gelek gelek mezin e. Yani ew qedrê Xaliqê me daye me celle we ala. Qedrekê gelek gelekê mezin e. Qîmeteka gelek geleka mezin e. Lewa bê em çi bikin? Qedrê xwe gelek gelek bigirîn û qîmeta xwe gelek gelek bigirîn. Ez hez dikim gelek baxwim bo hewe inşallah. Belê wextê hewe gelekê pîroz e. Def me roj e, def hewe hingê şeva Leyletul Qedr de. Bila ez gelek gelek wextê hewe pîroz nekujim. Em dê axivina xwe me bi duayê kîna inşallah Rabbul Alemîn celle we ala ji me qebîl biketin. Em dê hinek dua kên. Rabbul Alemîn inşallah wan dua di vê şeva pîroz de ji hewe û ji me hemiya qebîl biketin. Ya Rabbi em dua ji te dikeyn tu gunehê me hemiya ser me rakeyn. Ya Rabbi em dua ji te dikeyn em hewarê xwe bo te bilind keyn tu me paqij be hedef xwe ya Rabbi. Ya Rabbi em nemirîn îlle tu ê ji me razî bî. Ya Rabbi em dua ji te dikeyn tu li miryê me xweş bî tu rehma xwe bi ser miryê me de bînî xarê. Ya Rabbi em daxwaza rehma te dikeyn tu rehma xwe bi ser me de bînî xarê ev rehma hebî te ji vegirtî. Ya Rabbi em dua ji te dikeyn tawanê me kêmasiyê me derheqê İslamê de kirî, derheqê Qur'anê de kirî, derheqê pêxemberê te de kirî aleyhi salatu vesselam. Ya Rabbi tu wan kêmasiya ser me rakey. Û me bike xêr û hesenat, bike di nav mîzanê me de. Ya Rabbi em dua dikin her kesekê tengaviyekê de tu tengaviya wî ser rakey. Her kesekê di belayekê de tu bela wî ser rakey. Her kesekê êşekê azarekê ya Rabbi tu şîfa û selametî bo firekey. Dua ji te dikin ya İlahî ya Rabbi her kesekê nesabî di vê gavê ya Rabbi tu bi navê pîrozê xwe şafî şîfa û selametî bo hemî nesaxa firekey. Ya Rabbi tu bi navê pîrozê xwe şafî şîfa û selametî bo hemî nesaxa firekey. Ya Rabbi tu bi navê pîrozê xwe şafî şîfa û selametiyê bo hemî nesaxa firekey. Ya Rabbi her kesekê dilê wî nexweş tu dilê wî xweş key. Ya Rabbi tu zarokê me salih key. Ya Rabbi tu berê wabde mizgeftê, berê wabde İslamê, berê wabde Qur'anê. Ya Rabbi zarokê me tu salih bikey bo me, baş bikey, bibne zelam bo dînê xwe, bo milletê xwe, bo axa xwe, bo welatê xwe. Ya Rabbi em dua ji te dikeyn, tu welatê me, axa me, milletê me parêzî ya Rabbi. Ya Rabbi em dua ji te dikeyn tu musulmanan hemî cîhanê parêzî. Ya Rabbi em dua ji te dikeyn tu hemî tu li cîhanê hemiyê musulmana parêzî. Ya Rabbi musulman nexweşiyê nebînin. Ya Rabbi tu musulmana parêzî. Ya Rabbi tu musulmana parêzî. Ya Rabbi her kesekê zulmê biket ya Rabbi tu zulmayê birawestînî. Tu hidayeta wî bidey. Eger hidayet neyet ya Rabbi tu zulmayê bi serê wî de bînî xwarê. Em dua dikeyn di vê roja pîroz de, def hewa şeve di vê şeva pîroz de ya Rabbi em nemirîn illa li ser kelîmê la ilahe illallah bêne defte û tu ji me razî bî. Wekî Pêxember aleyhi salatu vesselam bijîtin her kesekê li ser kelîmê la ilahe illallah bimrîtin dikîne di nav biheştê de. Ya Rabbi tu me bike di nav biheşta xwe de û tu biheşta xwe rizqê me bike ya Rab. Ya Rabbi em ji wa bîn ev ê bê hesab û bê edab tu dike di nav biheştê de. Ya Rabbi em ji wan heftê hezara bîn ev ê bê hesab û bê edab tu dike di nav biheştê de. Ya Rabbi em ji wa bîn ev ê 70,000 mirova digel xwe bine biheştê de. Ya Rabbi em ji wa bîn ev ê 70,000 mirova digel xwe dikene di nav biheştê de ya Rabbi. Ya Rabbi em ew kes bîn ev ê li dev pêxemberî malê me têne çêkirin. Ya Rabbi em ew mirov bîn ev ê li Firdewsa bilind û ela cih bo me tê de destnîşan kirin. Ya Rabbi ni'meta şemiyê mestirê ev ye ya İlahî tu me bike di nav biheştê de di nav biheştê de tu dîtina xwe bi rizqê me hemiya bikey û ev ê ni'meta hindeya mezin tu li ser me de hemiya de dare jî û tu bi rizqê me hemiya bikey û em dua dikin bi wan xîşk û bira geleka daxwaza ji me kirî ew ê zarok ney. Ya Rabbi em dua ji te dikin tu zaroka bideyê. Ya Rabbi tu zuriyeteka salih bideyê. Ya Rabbi em dua ji te dikin tu kur û keçet salih bideyê wan. Tu keçet salih bideyê. Tu kuret salih bideyê wan. Ya Rabbi em dua ji te dikin her kur û keçekî. Dilê xwe daye êk, Ya Rabbî tu dilê te wan bigihînî êk ser helalî. Ya Rabbî her kesekî xemek hê tu xema wî ser rakey, xema wî bo sivik bikey, tangaviya wî nexweşiya wî bo ser rakey. Ya Rabbî dua dikim bo deyndara, her kesekî deynê ser hebî tu delîla bo peyda key, mirovê çak û salih amade bin jiyana wî de û qerdê wî biden, ev ê xema hindeya mezin di nav singê wî de û di nav leşê wî de rakin û bikine xêr û xweşî û bikine seadet. Amîn amîn ya Rabbel alemîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn. Rabbîl alemîn înşallah ji me hemû qebîl biket û ji me razî bin înşallah. Xwedê Teala ji me qebûl bike.